Bw'obomo bwa Azimio Raila Odinga rituko ria rero nigo akora etaro yaye ya bene anene gochia ase ekaunti ya Nyamira aase anyara koba gagoikerana amo nabarai aao ase omoyega bw'amasabo oyio onyara koba ogokorekana ime y'ekanisa y'egekatoliki ya Ekerubo eyio egotoka ase eparishi eyio. Gagokwana korwa ase ensemo eyio nigo Raila agenderere koba gagokwanera anene ogosukuma kwaye eserekari ase atebe ekerenga kiaye ekenene okoenekia ng'a nigo agenderete koba gakorwanerera oboene bwa Abakenya. Gati y'abarai baria banyara koba goikerana ase omoyega oyio are nomoseneta bwa ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni naboigo omo women rep bw'ekaunti ya Kisii Doris Donya Toto gati y'abarai abange aboigo banyara koba bakobwatoka chinkwana chiabo ase barorokana bakoyemochia eserekari anene ase abanyanyimbo banyara koba bagotumia chinguru goetania ekerengo ase okorobekana Okwanyara koba gokorekana ase obwango igo. Omosaki oito bw'amang'ana korwa ekaunti ya Nyamira, Job Mangi nanyare koba agoikerana omoyega oyio na gotoretera oroboti rw'okobwatia. Nigo riberera rinene ria siasa riatara ase etaro y'omorai bw'ekeombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga ime y'ekaunti ya Nyamira ase ara ogosiorigwa gwe chiabisi chi'engoko Centre Naboigo gokora ogosangereria ase ekanisa St. Tiberius, Ekerubo Parish, Ekaunti ya Nyamira. Kwamba yeye kama rais wa taifa hawezi kuchezewa. Watu wa opposition atawakalia ngumu kabisa kama wafu, watumwa. Tamwambia Mheshimiwa Ruto pole. Kwa nini nampa pole? Kenya ni nchi demokrasia. Egachia abarai baikerana nomoseneta bw'ekaunti ya Nyamira Okong'o Omogeni, omowomen rep bw'ekaunti ya Kisii Donya Toto, omobunge o Kitutu Masaba Clive Gisairo, omobunge o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi, omogachi bw'ekiama kia ODM Timothy Bosire, omobunge omochore o ODM Irene Mayaka, aba MCA na abarai bande. Omorai bw'ekiombe kia Azimio la Umoja Raila Odinga natugutera are eng'ana buna nigo arigetie gosoa ase eserekari goetera ase chinkwana echio chia Azimio la Umoja ebwate na Kenya Kwanza. Ase ateba eserekari etachieti kobategerera mbachie koirana ase okorobekana. Sisi tumesema tuko tayari kuongea. Mmeambiwa hapa, sisi tumekuwa tunaongea juu ya mambo ya serikali ambayo inaweka Wakenya wote pamoja. Sisi hatujasema hata siku moja tunataka kuwa ndani ya serikali ya Ruto. Nagikeria obokurumi bogenderete ime ense ya Kenya na gosaba eserekari gokora emeremo ase enchera y'obwasioku. Ile mambo ya KEMSA ya kununua sijui eh, eh, neti ya, ya nini ya, ya mbu, si mulisikia hiyo eh? Wale ambao walihusika kwanza walifuta ile nini eh, permanent secretary, lakini wale ambao walihusika ni wao wao Bwana Gachagua. Omoroberi bw'okorosia ekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC neng'ana yamorekerwa. Uchaguzi kulikuwa na makomishona saba, wane walisema baba amefanya nini, ameshinda. Watatu wakasema mheshimiwa Ruto ameshinda. Hata 2007 tulipoita ile kamati ya Kregra tulikuja tukaangalia hiyo maneno yote tukaongea kwa uwazi. Sasa ndio tunasema ajenda ya pili tunataka tuzungumze maneno ya IEBC, tujue mbele tukienda kufanya uchaguzi tena tujue e, mtu akishinda yeye ndiye anataka. Eng'ana yabekwa oboroso na abarai baikerana ensemo eyio, ase bateba mberuetie gochia korwanerera Abakenya. Tuzungumze juu ya kupunguza gharama ya maisha. Wakati wa kampeni ilikuwa inasema oh, umepandisha bei ya mafuta, oh, ushuru. Haya, kampeni iliisha, umechukua usukani. Fighting the finance bill. Tulikaa bunge Kibageni mpaka saa ngapi? Saa sita ama saa sample of this government inatuangaisha, sio sio university school fees iko juu, sio maziwa. Siku hizi nasikia wanaleta milk powder. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ensemo y'ekerubo egotoka ime ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.